Uh, Welcome back to the YouTube channel Malana Cannabis. Apa pali nkhani pano ndithu nkhani imene iyi ndiyomvetsa chisoni kwambiri, yomvetsa chisoni kwambiri, ndipo nthawi zina let me tell you something. Everyone looks fine until you have a deep conversation with them. Wina aliyesa amaoneka kuti ali bwinobwino, wina aliyesa amaoneka kuti ali bwinobwino. Every single person ntaina yake kuti muzakhale naye pa strange ndikambocheza naye muzaona zoti adzakufurukuzani za mavuto amene akudutsamo, koma iniyo osadziwa, iniyo sonkumakayikira zona aliyesa amaoneka kuti ali bwinobwino ndithu mpaka noti akhale naye pasi. You understand? So nkhani ili pano ndiya amene yandimvetseseni kwambiri ni nkhani yakhuza ndi mtsikana uyu wa zaka 22 dzina lake ndi Lizzy Nyson. Mtsikana amene iyi ndithu aphunzira ku Lake Malawi ku university umeneko. So anapeza kuti amapanga anengati self boarding, amapanga renti chakwantsiriza. So akupanga renti chakwantsiriza anakhala 2 months osalipira renti ija. So poona kuti mwana wa mkazi apanga bwanji, anasamuka kupita ku area 47 ku zima building zimene zomangidwa zosamaliza. You understand? Ndiye amakhala kumene kupaka kona ndithu, and kumene kuti kunali mlonda dzina lake Shadrack Clever chabwino. So anthuso amakamaka especially ngati azinzake so enaso anadziwaso kuti mzathuja akumakhala ku malo akuti chifukwa cha mavuto awa ndi awa chabwino. Then after some time anapeza kuti mtsikana uja anasowa ndithu, like sanaonekeso mpaka ndithu anayamba kulengeza kuti mwana wa zaka 22 wa ku university amene sakuoneka wasowa. And afterwards nkupezeka kwena kuti mwana uja wapezeka ataphedwa, atafa, and anaponyedwa pafupi mamita zichabe kutchire pafupi ndi kuchi building chimene iyeyo amakhalacho katundu wakale kumweko. Komanso ndikupeza zoti Shadrack Clever ngati mlonda amene amalondera malo aja palibepo wasowa ndi katundu wake yemwe. So ameneyu ndi amene wasanduka ngati the main suspect, kuti mkulu ameneyu mwina ndi amene wapha ndithu mtsikanayo. Moti apolisi kwatili pano akulengeza za kwayensa amene angadziwe kuti kumwe kuti Shadrack Clever, chifukwa ndi akuyenera kulongosola bwino. Chifukwa kusowa kwa mtsikanayo naithu anasowaso, mtsikana wapezeka atafa, zovala zake zilipo komweko katundu wake, koma mnyamatayo mlondayo kulibeko. So the main suspect oganiziridwa kuna amene wachita, and thupi lakelo linakutilidwa muneti, and postmortem atayeza achipatala kuti aone kuti wafa bwanji. Anapeza kuti chifukwa cha ma injuries amene makamaka anali mmutu mwake, kusenza kuti panali physical assault, ngati kuzuzidwa ndithu kwa thupi ndithu, like kumenyedwa kakutani ene whatsoever. Hata anaphedwa kuchokera kumeneko ntanenda naye chonchi kusanaye mene ndikuti kamutaka chire apo ero ndikafuna chipatala ye kaonekaye ndoti akulungizidwe pasipiro akayikidwa ati waiting ero ndi zinthu zoti zomvetsa chisoni. Anyway, maliro ndithu ayikidwa, and chimene chikubwera mutu mwanu ndi chani after kumva nkhani imeneyo? Chikubwera mutu mwanu ndi chani? I think wina alisi pano pano kuti tikudziwa olo ineyo chimene chikubwera mmitu mwathu pano pachino kuti zoona koma zoona zimenezi. The problem was futhi kuti amasowa ndalama ya 2 months, amasowa ndalama ya rent. Sikuti ngati amakhala kwantsiriza doesn't mean kuti amakhala chinyumba choti kacha mamiliyoni angati kachani. No,
Ndeti muna wangakhala kanyimba amene ka simple ndithu. Koma for 2 months analibia anathamangitsidwa. Inu ndine maganizo athu ndona kuti mamani no. Mwina nakanena ndakamuthandiza. Guys, tizipangana check. Komanso chinthu china chimene ningakuwuzeni guys. Amalawi ndi anthu amodzi amene timaoneka ngati ndife anthu oti osiyana chonchete, komano ndifeyo anthu okondana ndithu. Ife timakondana. Chapo kuti we just taizina zake zinthu zikavuta. Tiyeni koni tiziyankhula ngati tingoyerekeza ngati kuti mwina wake sometimes sitingayankhule mwina ngati mwina pa social media ka kuti mwina kupempha thandizo, it's fine. Komano at least speak to someone. Yankhula ndithu kwa wina wake. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Komanso anthufe tizipangana check. And sometimes tikaona anzathu kuti ali mu situation yosakhala bwino, tiyeni ndithu tayankhulire. I mean guys, let's talk. Tiyeni tikhale voice yawo, voice of the voiceless. Ena sangakwanitse kuti mina adandaule. Imagine nitsikana wa zaka 22 kungochoka kweni kokakhala mu chinyumba chosamaliza. Right? Zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Yet alipo ndithu anthu amene angathandize. Ndikupasa an example imene personal example yochoka kwa ine. Sindimakonda kupereka zinthu za personal kwambiri. Koma apa ndikuwuza an example ina yake ya imene ineyo I experienced. Nthawi yake ndinakumana ndi nzanga amene ndaphunzira naye ku school imodzi ku Lilongwe. Iye tinakumana ndithu kalekale, tinaphunzira kale limodzi kale. Komano and kuchoka tinadusa zaka zokwana 10. Ndikamba za zaka 10 sitinonanenso kenako ndazakumana. Okay? And kumene ndakumana namuona. I mean, ine sankanizindikira koma ndamuzindikira. Namuzakulu muli bwanji ali bwino kayi. Ananyamula ndithuka mwana kake kakakazi. Okay, muzarani kuno zikutheka koma makuti and nyamara tadekana bwino napeza kuti nyamara uja anali mu situation, anali mu nyengo yosautsa kwambiri. Analibe foni, katundu anamubera, anabedwa kawiri. Chicho sanalibe. You understand? Manyamula kamwana kake. And pamene mayankhulana sama ndiyankhulanga kuti afuna thandizo. No. Sama yankhulanga afuna thandizo kapena chanchana hayi. Koma pasamangolongosa man, life yamwena akumabe is fine ibe. You understand? Anthu ena alipo amene kuti samafuna kuyankhula ngati amene amachita manyezo kupempha. Alipo amene. Ine yeti muntima deep down the heart. Never chisoni kwambiri. Never chisoni. Mzangayo amene wanji. Right? Analibe chichose. Ndama analibe chichose analibe. So, what did I do? Ineso ndinachepekedwa. Like kuchepekedwa kwano ndachepekedwa kucha. You understand? And mtumba mwanga, to be honest, munali less than 10,000. Mtumba mwanga. Munali drama yochepa. I mean, below 10,000. I don't know how much was it. Maybe 7 or 8 something. Koma nafuna zoti munthu uyu mthandize. Koma sindingakwanisi. So what did I do? Wait. And nangomujambula, for example, nangomujambula ka picture kongobera ta. Mujambula ndikutumiza ku group ya school imene madziwa anthu timakhani ma group, right? Amene wina taphunzira limodzi, taphunzira limodzi kuna kwa tinaphunzira mwina tingoliza ngati ku primary limodzi kapena secondary limodzi kapena college limodzi.
something like that. Timakhani ma group. So tindi group ina yake mene tinaphuza limodzi. And then nafusa anthu ja wakulu nyamura wakulu mukumbukira. Anthu atakumbukira. Mimi mudzi wa yema kuti atakumbukira. Yes. Ena ngakulu to be honest amene ali ndikena kake. Mzathu uyu siziti bwino. Olokena kake oloka ngono. Please help. Naba ngamizo muno akasakudziwa. I'm telling you guys, ku group ku jet. Kunatuluka ndalama. Matranside. Ndaba zinatuluka. Anthu anati guys. Majita bwino ra. Ase wachita bwino. Wachita bwino kuti kunena zimene zizi. You understand? Wachita bwino kunena zimene zizi. Yeah. Basi. Thanks. Amene magwira ntchito kwambiri apo. Ndi muno wake uja namfotokoza kule nalenga picture ano iyi. Iyi fanzi imeti kapuzana limodzi. Akupasana aka. Kwaonesa maujini onse. Basi. Ndikumpatsa. You understand? Panga screenshot zonse maumboni onse ndikumpatsa kanga chepe kamene anthuwa anasunga. The guy, munthu anati kuma awiri mwandipulumutsa kwambiri. Thank you so much. Zikomo kwambiri amwene. So sometimes ndithu tizithandiza. Not kuti iwe okay chipano sunga kwanisa kuthandiza mwete ungalekeza. Ngati mena line. Sekena kwanisa kuthandiza kuti amwene ndopasa nzindalama izi. Makabana bago ndolipira rent yani kabana Koma iwe ukuzokhala njira. Utokhala njira. And pamene mawalenga news imeneyi ya Lizzie Nyson, may her soul rest in peace. Mzimu wake usemutendere. Analemba kuti azenzaka amatakudziwa kuti amadziwa azenzaka kuti mzathu amakhala pakuti. You understand? So koma sinufanda kambe zambiri. Tifanira kuti zinthu zachitika so ndi nthawi yoti yolira. Condolences to her beloved family and friends. Tiwebesa kwambiri. Komano nkhani ndi yokhudza kwambiri. So guys, pena pake tiziyankhula kapena ngati singakwanise kuyankha koma basi tizithandizana like tizayankhulira anthu enaso. Okay guys, thank you so much. Malawi Cameras.